Resti, Rista, Vivi, Dinda, dan Lia. Ada Rista sang narator dalam lingkaran ini, selalu punya bab baru untuk dibagi setiap hari. Lalu Resti datang, memecah suasana yang sepi. Dengan tawa lepasnya, beban di pundak tak terasa lagi. Dua energi berbeda, tapi satu frekuensi yang abadi. Di tengah bising, Vivi hadirkan teduh yang tenang, menenang rindu saat hati sedang bimbang. Disambut Dinda dengan pelukan yang paling tulus, merangkul bahu saat dunia terasa begitu rakus.